kayo di National Disability Rights Week? Dito yung National Disability Rights Week apo ipagpakita tayo hanlang at yung lokalidad tayo hanlang at yung Lawag City no digat di buo nga Pilipinas ipagpakita tayo nga dito ket importante nga celebraran tayo ta makita da nga ti gobyerno ti Pilipinas hanlang nga gobyerno syudad wenno gobyerno national ket rekognisa ren na digri sa bali kakabsat tayo nga PWDs wenno ada sa bali nga kondisyon da nga mesa or parte ti komunidad apo ti lablaban tayo apo ket no anat right ti baga tayo nga person without disability kas jaymet ti rights na ti person with disability ken nangyeg ko pay tatay ma'am deti question nyo regarding di kiti establishments nga han nga mang sursurot kadya pagalagadan adu ka kas jay apo ngimda kami ti opisina mi mapammi dagos sangwen trataren mi apo suratan mi di establishments umuna kasarita mi. And then, no, ulitin dan to palang suratan mi isuda nga ibagami pag isite mi DJ mandate na no apay nga masapol dated apo. Digitoy apo nga pribilehyo ti PWD ket hang nga madawdawat apo, han nga palpalama ti PWD no ket di limteg nga inted ti konstitusyon apo through detoy Republic Act tayo apo nga talaga nga mandato nga maited digitoy nga pribilehyo apo.